No queríamos despedirnos de Santa y el día de Navidad fuimos a un espectáculo de luces y sonido. Glittering Lights es un evento drive-thru en Las Vegas. Vigente hasta el 7 de enero, tiene descuentos si se hace la fila antes de las 6 p.m. Si sos fan de la Navidad, podés extenderla yendo a un espectáculo así. ¿Lo harías?